Moien, ech sinn d'Françoise aus dem Natur Musée an mir maan eis haut op d'Sich nom Maulef. Hues du schonn eng Kéier liewege Maulef gesinn? Nee, mee du hues awer bestëmmt schonn an enger Wiss Maulefskéip gesinn. Komm mer maan eis emol op d'Sich, kucke mer mol op mer der hei fannen. Hei gesinn ech e ganze Koup där Maulefskéip hannerteneen. De Maulef buddelt sech vill Gäng am Buedem mat senge kräftege viischte Patten an dobäi dréckt hien dann dee Buedem deen ze vill ass erop fir deem lass ze ginn. A sengen ënnerierdeschen Tunnelle riicht heen sech gemittlech an. Hien huet hei eng Wunnkummer wou hie schléift, eng Naschtkummer déi mat Blieder an Hee ausgepolstert ass, Eng Spënnchen, wou hien sech seng Iessreserven uleet, an e Waasserpëtz, wou hien drénkt, wann en duuschtereg ass. De Maulef ass e klengt Déier. En huet 4 stuppeg Been, hannen e klenge Schwanz. En huet awer eng laang Schnuff, mat där e ganz gutt riche kann. En huet ganz kleng Aen. Hie gesäit just hell an däischter, well ënnert dem Buedem, do brauch e jo och net vill ze gesinn. En héiert awer ganz gutt, obwuel seng Oueren am Pelz verstoppt sinn. Säi Fell ass kuerz an huet kee Stréch. Dat heescht, e gëtt net gebremst, wann en an sengem Gangsystem hannert sech a virgent sech leeft. Mat senge kräftege Gruefpatten, seng viischt Patte mat laange Krallen, grueft hie sech seng Tunnelle bis zu 7 Meter an der Stonn. An deem Gangsystem leeft hien dauernd hin an hier, well hien ass net frou, wann e frieme Maulef him ze no kënnt. De Maulef ass nämlech en Eenzelgänger. Awer hien huet och e puer Feinden, wéi zum Beispill den Hermelin, de Bussard, e Kueb, de Fuuss, e Wisel a leider och de Mënsch. En huet och eng Spënnchen, an där mécht en sech eng Reserve vu Reewierm. Hie frësst awer net nëmme Wierm, hie frësst och Larve vu Kiewerleken, Heesprénger, Schleeken an all Méigleches. Mee hie frësst keng Zaloten, frësst eis och net d'Wuerzele vun de Beem ewech. Also hien ass kee Schädling am Gaart, mee éischter en nëtzlecht Déier, wat eis vill schiedlech Déieren ewechfrësst.